Oke, mangat cit bak keuchik nyan ngon bak keuchik jinoe. Nyan kurang. Adak sendiri jak teuka di bak keuchik jameun. Nyan droe bak keuchik nyan na rupiah droe, ya rupiah. Hai nyoe bah hana gét, keuchik nyang gét, nak teuka lé bak keuchik jih lah. Nyoe keuchik nyoe hana gét. Hei. Nabi ngon binatang pun sangat lembut. Bak saboh uroe, saboh malam, Nabi geuék. Na mie saboh diék bak jubah Nabi. Jaga Nabi geukalon mie ateueh jubah. Han geupeugoe lé Nabi. Han geupeujaga lé Nabi. Geucok titin geukoh jubah Nabi. Nabi geujak bak meuseujid. Woe Nabi bak meuseujid, geukalon mie teungoh iklik rhot ie mata ateueh jubah Nabi. Ya Rasulullah, peumeu'ah lôn ya Rasul. Gara-gara lôn ék ateueh jubah lôn, lôn teupaksa harôh neukoh bajée. Peumeu'ah lôn ya Rasulullah. Geukheun lé Nabi meutuah, hana salah gata. Nyoe bunoe akhlak Nabi ngon binatang. Beda akhlak geutanyoe ngon mie. Mie rumoh geutanyoe hantom pernah irasa mangat. 12 pah tapi-tapi. Sikrak ipajoh eungkôt, ban saboh gampông ka peucrok ngon gob nyan pun. Geutanyoe, ha cuba pakon nyan, mie agak-agak, habéh eungkôt ipajoh, pane habéh sikrak padahai. Nyan watée mie silap biôh, jadeh bak rueng. Wap pam dah seupôt. Ungkli mie. Mudoh mie jak wéh. Watée wéh, meurumpok ngon mie laén bak jalan. Ditanyong, "Taho, eh?" Kujak keunan cupo. Keunan ho, nyan rumoh nyan. Ubit. Hom, kadang na tuleueng-tuleueng leubeh. Rumoh nyan peue ka harap tuleueng, tuleueng-tuleueng keumun. Ha, hom, kujak cit kadang na tuleueng aneuk. Apa teh lôn bèk kajak. Pakon cupo, bèk kajak, bèk di kanyang. Kan peugah lah pakon, hai, ruang keupatah, pakon, balek limong-limong keunong. Nyai kanyang. Beda datang lagi. Nabi ngon peurumoh cukup lembut. Saboh malam Nabi geuwoe ka jula malam. Geuketok pintoe lé Nabi. "Assalamualaikum." Bunda Aisyah ka deungon, bang. "Assalamualaikum." Bunda Aisyah ka deungon. Dua goe geubi saleuem, keudua goe geuketok pintoe hana geubuka lé Bunda Aisyah, han ék geuketok nyang keu lhèe. Geucok ija ridak geuleueng bak keureunyeue ma, geuéh bak keureunyeue di ateueh ridak Nabi geuh. Sampai beungoh. Jaga Bunda Aisyah geubuka pintoe. Geukalon Nabi bak buka pintoe. Geuklik Bunda Aisyah meu'en-'en. Peumeu'ah lôn ya Rasulullah. Hai sampai droeneuh éh di luwa bukan gara-gara lôn. Wahai tulôn peumeu'ah lôn. Bukon teungeut that lôn hana lôn thèe sapeue lé. Geukheun lé Rasulullah, "Wahai Aisyah, hana salah gata, salah lôn teulat bak luwa." Neukalon Nabi. Óh lheueh Bunda Aisyah geupeugah droe geuh nyang salah, Nabi geukheun, "Hana salah gata Aisyah, salah lôn, lôn nyang teulat woe." Dumnoe akhlak Nabi ngon peurumoh. Geucok jaroe Nabi lé Bunda Aisyah, geucom. "Peumeu'ah lôn ya Rasulullah. Ka lôn peumeu'ah." Dumnoe man geujaga. Beda that-that geutanyoe bang tu. Lhèe goe ka geudok pintoe, meunyoe hana buka pintoe, pintoe nyan isèe, isèe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, nah, nah, ureueng rumoh nyoe. Oi, assalamualaikum. Nyoe bukti pintoe-pintoe ni, supaya kamu bantu. Lagèe nyan teuka. Pintoe wadah pah tu. Nah. Muphom lah bacut. Geutanyoe ureueng agam nyan harus na peungeurtian keu ureueng inong. Ureueng inong geutanyoe kadang hék that uroe, cit ban that gleh. Dari bunoe kon lalè geupeuié manök, geutanyoe pih aneuk han jisaboh, 12 boh ilmu. Nyang paleng tuha 12 thon. Ipat ngon tarah ék. Nyang saboh teuk kayang rot asam lado ipat dalam. Barô geuteumé teungeut, sabab aneuk miet ka abéh teungeut, ka trok nyoe geurdang geurdung teugeutôk geurdung. Ureueng inong nyoe kon geuduek-duek mantong di rumoh nyan, ka nyoe mak. Ka nyoe. Geutanyoe rumoh nyan geucabut, ka nyoe. Ipike ureueng nyoe geutanyoe taduek-duek mantong, hana teupeue geutanyoe ta-éh-éh rumoh. Mak. Droen natong teumpa di ayah rumoh. Natong geupoh. Memang ureueng inong lagèe nyan, mak, geutom rahasia linto. Nyoe. Lôn muphom lôn droe cukup menderita di rumoh. Watèe lôn kuliah bak pasca sarjana, dosen lôn dekan Fakultas Psikologi UIN Ar-Raniry. Gobnyan adalah Ketua Asosiasi Perlindungan Perempuan dan Anak. Gobnyan menceritakan kepada kami mahasiswa tentang pengalaman beliau. Na padum-padum droe ureueng inong nyang jak mengadu bak gobnyan. Na sidroe ureueng inong beureutoh tangkurak. Sidroe ureueng inong leumbam. Na beukas taloe keuieng bak luweue. Na ureueng inong keumong muka, lhèe droe ureueng inong. Geujak mengadu atas kekerasan rumah tangga. Ikheun lé ibu nyan, "Hai bu hai, dumnoe menderita droeneuh, dumnoe beukah tangkurak neuh, dumnoe keumong muka neuh, dumnoe leumbam. Pakon han neupeugah cerai, pakon han neulakèe fasah, pakon han neucre?" Geukheun lé ibu nyan, lé ureueng inong nyang tira guru nyan maka, "Bu, meunyoe meucre nyan uroe nyoe, meucre uroe nyoe, jicre lé lakoe lôn, Bu. Uroe nyoe, meunyoe uroe nyoe lôn jak pasah, uroe nyoe jeuet lôn pasah, Bu. Tapi lheueh lôn cre lakoe lôn, lheueh lôn pasah lakoe lôn, aneuk lôn ho jihôi ayah. Aneuk lôn hana lé ayah, lôn hana sampai han teuga lôn kalon aneuk lôn hana ayah. Ketika aneuk gob jiwoe ayah jih dari jiôh jisambot yah seunang, aneuk lôn hana lé. Karena nyoe keuh lôn bertahan ngon lakoe lôn walaupun tampak lôn pajoh di uroe. Meunyoe gob pajoh bu, lôn pajoh boh." Han geucre. Han geucre. Ingatkan. Mai geutanyoe beunong tak. Meunyoe hana galak lé, pulang bak ayah. Nyang bèk tapeumpeuen jaroe ngon tateunang. Sayang. Sebab mak geutanyoe, geutanyoe lahé daripada sidroe ureueng inong, mak geutanyoe ureueng inong. Nah, nyang mak juragan keunoe, sini aja. Bandum mak geutanyoe ureueng inong. Hargailah perempuan itu, karena mereka adalah makhluk yang sangat halus. Karena mereka adalah makhluk halus. Halus perasaannya, halus jiwanya, dan halus orangnya. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Bak Nabi, ka lheueh na contoh suri teuladan nyang baik. Marilah lé geutanyoe bandum tatirek, taikuti, tacontoh suri teuladan nyang pernah dicontohkan oleh Rasulullah bagi geutanyoe umat manusia, agar geutanyoe betul-betul menjadi umat yang mengikuti Rasulullah, meneladani Rasulullah sebagai panutan umat di dalam dunia, dan insya Allah geutanyoe akan sajan Nabi di dalam surga Jannatul Naim. Amin ya rabbal alamin. Poh 12 paih, leubeh kureueng 2 jeuem siteungoh lôn tuan lôn dikeue droeneuh, ateueh segala kesalahan dan kekhilafan neupeumeu'ah lôn tuan, karena beuklam lôn.